Arian. Ydy hyn yn rhywbeth y dyled o ddifri ei drafod gyda phobl eraill? Arian, rydyn ni'n ei wario neu'n ei gynilo, fesel ceiniog neu fel celc go lew, mae hyn yn ein gwneud ni pob un yn gyfranogwr at y dirwedd economaidd. Arian, yr hyn sy'n bwysig yw nid faint sydd ganddo chi, ond sut ddefnydd wnewch chi ohono fo. Yn llyfr Exodus, anogodd Moses a'i bobl i roi popeth a oedd ei angen i adeiladu lle i addoli Duw, ac fe gafodd mwy nag oedd ei angen ganddyn nhw. Yn yr Efengyl, mae Aberth Gwraig Weddw Dylawd sy'n rhoi popeth a oedd ganddi yn gwneud argraff fawr ar Iesu. Mae'r apostol Paul yn ein hannog ninnau i fod wrth ein bwrdd wrth roi, i fod yn ddefnyddiwr ac i beidio â bod yn feddiannol o bethau materol a roi o'r digonedd sydd ganddo ni, a rannu'r hyn sydd ganddo ni, a bod yn ymwybodol yn foesegol. Mae hyn oll yn deillio o'n cerddediad fel disgyblion, ein cariad at Dduw. Mae'n ymwneud â chyfranogi'n hael yn y byd, fel mae Duw'n ein galw i wneud, a pheidio ag ofni siarad am y peth. Doedd dim ofn ar Iesu gwneud hynny. Pa mor hael ydych chi fel stiwarad Cristnogol? Dyw pob haelioni a chariad. Rwyt yn fy nerbyn fel yr wyf, pan fyddai i'n gallu roi ond chydig, a phan fyddai i'n gallu roi yn helaeth. Dwi'n ceisio bob tro i roi o'n gwirfodd ac yn fodlon. Fy ngweddi y bydd y rai newynog yn cael ei bwydo. A rai sydd mewn y dyled yn cael bod yn rhydd o hynny. A bod adnoddau ein byd yn cael ei rhannu'n y deg ymysg yr holl bobloedd. Agor fy nghalon i anghenion eraill, ac i wneud ac i roi popeth a fedrau oherwydd fy nghariad tuag ata ti. Hyn yw fy ngweddi, yn enw Iesu Grist. Amen.